Buenas noches, mi nombre es Wilmer Malagón. Actualmente me encuentro estudiando la carrera de Derecho. Vamos a hacer una breve explicación de lo que es el pensamiento del filósofo John Locke. Nos habla lo que es la relación del pensamiento, escoger una problemática política, jurídica de nivel país, en el cual se escoge el tema de la deforestación. Igualmente, los factores jurídicos que se ven reflejados y una posible solución a lo que es de acuerdo al pensamiento de nuestro filósofo. Entonces, sin más preámbulos, empezamos. Entonces, ¿qué es el estado de naturaleza? El estado de naturaleza, según John Locke, lo que nos relaciona es que las personas o los seres humanos somos iguales y somos libres. Entonces, ¿somos libres en qué? En nuestra vida, somos libres en nuestro pensamiento y en nuestra propiedad. Entonces, siempre y cuando no lleguemos a repasar los derechos pues, de la otra persona. ¿Somos iguales en qué? En el sentido en el que tenemos derechos y tenemos estatus. Igualmente nos habla con relación a que este estado de naturaleza baja sobre el principio o sobre su ideal de favorecimiento, de pensamiento, de prosperidad, es lo que nos habla el pensamiento, el autor. Igualmente nos dice que como principios fundamentales es que ningún individuo puede llegar a dañar ni su libertad, ni su vida, ni sus bienes, o sea, su propiedad, en ningún momento. Estos son como lo principal. Ahora, bajo esto hay unos vacíos. ¿Con relación a qué? A que no hay un sistema jurídico, no hay un gobierno, entonces se ven presentados a que haya más guerras, a que hayan problemáticas, porque no hay un control o algo que le represente limitaciones como tal legales a esas personas. Por ende, lo que nos trae el contrato social. ¿Qué es el contrato social? El contrato social lo que nos quiere decir es que un grupo de personas selectos forman el gobierno, pero bajo un principio que es un común acuerdo con las personas que los gobernantes, los gobernados, por decirlo de esta manera. Entonces, ¿este gobierno para qué es? ¿Está para qué? Para resolver estos problemas que se presentan dentro de la comunidad, para proteger el tema de derechos y para proteger la propiedad. Para eso es. Ellos no tienen autonomía propia, no. Ellos tienen que, para ser parte del gobierno, tienen que dar parte de su libertad para que se tienen que acoger, por decirlo así, a una normatividad especial. Y el fuero que tienen no es libre, porque van bajo qué? Bajo los principios o lo que las personas que son gobernadas les dan a ellos. Entonces, de acuerdo a esto, nos seguimos a la siguiente, que es la propiedad privada. Entonces, la propiedad privada, ¿en qué va enfocada? Va enfocada a qué? A que el trabajo es igual a qué? A los bienes adquiridos, en este caso, pues la propiedad. Entonces, Luke que nos dice, el trabajo, usted como persona tiene derecho a trabajar una tierra, por ende, ya esa tierra es de su propiedad. Igualmente, nos habla de que algo de la autonomía, la autosuficiencia, que es que si usted tiene una propiedad, por ende la necesita. ¿Por qué? Porque se alimenta usted, alimenta a su familia. Igualmente algo importante que nos da y nos dice que si la propiedad privada está, vamos a ver más paz y vamos a ver más igualdad entre las personas. Ahora, hay unos vacíos en este caso. ¿Cuáles son esos vacíos? Que usted no puede acaparar toda la tierra. ¿Por qué? Porque tiene que usted tener la capacidad de producirla. Entonces, en este caso, si usted no la puede producir, usted tiene que permitir que otras personas también la tengan. Ya contestando a lo que es el tema escogido, que es el tema de la deforestación ya jurídicamente. Entonces, en Colombia nosotros tenemos, nos vemos presentados a qué? A que hay una normatividad. Nosotros tenemos las leyes que ya están estipuladas, ¿cierto? Entonces está la 599 y la 600, lo que es Código Penal y Código Procedimiento Penal. Entonces ya está estipulado. Igualmente, diferentes sentencias que protegen medio ambiente, fauna y flora. Entonces, en este caso, yo pienso, para mí, que la normatividad ya la tenemos. De acuerdo a la solución del problema que podemos afectar, es que es más conciencia de las personas. ¿Por qué? Porque aunque se le está dando una especial protección a los sistemas como es el Amazonas, el río Atrato, los páramos de Pisba,
en donde se da esta protección especial a estos sitios, pero que no se hace nada es con la mentalidad de la persona. Entonces, de acuerdo a la solución que yo planteo, de acuerdo a lo que cuál es, que se le tiene que dar es, más cultura a este tipo de personas para que es cierto que nosotros tenemos el derecho a la propiedad, pero también tenemos derecho a proteger la tierra, porque la tierra va a quedar siempre ahí. La tierra nosotros estamos de paso, por ende es más cultura a la persona. Esa sería la solución que se establecería según de acuerdo al pensamiento crítico de Luz. Muchas gracias, feliz noche.